Halo sanak, jangan lupa subscribe sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dangsanak barataan, selamat datang kembali di channel Sulian Official. Kita hari ini bakal bekisahan kisah pengalaman horor yang dialami oleh sanak kita Yulizar Saputra atau Yule amunnya malam. Eh, jangan Yule, Bang Jai. Oh, Bang Jai. Tapi amunnya malam? Bila malam Yule. Astaga. Kita pakai bahasa Banua aja ya kalau Jai. Iya, betul. Karena kalau kita pakai bahasa Indonesia, kalau pina tapuntal tapulilit. Iya, kena ngalih, audiennya tidak mendengar. Oh, tuh kan bahasa apa? Bahasa Indonesia lah. Karena ujung-ujung kena bahasa tercampur. Ya, kita bahasa Banua aja lah. Iya, iya. Jadi mohon maaf kepada kakawanan, sanak-sanak, pamirsa nang dari luar Kalimantan, mungkin kada mengerti kita nih bepandir apa aja, apa aja. Ya. Ya mungkin mengerti sedikit-sedikit aja karena bahasa Kalimantan, bahasa Banjar, kita nih Banjar Hulu leh. Ya, Banjar Huluan. Logatnya gin Banjar Hulu. Jadi mungkin kada mengerti itu nah nang dari luar. Nah, betul. Nah, jadi mun kada mengerti, mungkin ada bisi kawan nang orang Kalimantan, silahkan takuni aja kawan orang kampung tuh buhannya tuh pandir napa aja. Iya. Kada mengerti aja. Bang nonton satumat kada mengerti keluarnya. Iya. Karena kada di-subscribe-nya, di-dislike-nya. Jangan kawan ai. Iya. Maulah konten tuh ngalih. Iya, betul sekali. Maulah kontennya di-dislike, Iya. Dibully, di-subscribe kada. Makanya itu. Nah, makanya subscribe, like, dan komen yang positif, jangan membully aja. Ulah konten tuh kada nyanyamanan ya lo, Jai. Betul sekali, Sul. Jadi kembali kita kepada pembahasan kita kali ini bahwa Ijai akan berkisah pengalaman horornya, mistisnya. Iya. Nah, ini orangnya penakutan bener kawan ai. Ada. Satumat diparakan hantunya gin aku. Apa? Wah, tuh takutan ngarannya. Eh, takutan. Nah, jadi kita langsung aja nah kepada kisah Ijai. Ijai ini sebelumnya kita perkenalan dulu. Ijai ini seorang komika, stand up comedian asal Kandangan. Wih. Pernah berapa kali open mic? Pernah open mic 10 kali. Wih. 10 kali itu hitungannya aja pang. Aku dua kali open mic. Iya. Pertama di kamar mandi, Ya. kedua di kafe. Aduh, ya betul. Oke, Jai. Ya. Jadi Jai ini seorang komika, tapi pernah mengalami hal mistis. Nah, kayak apa aja kisahnya tuh, Jai? Nah, kayak ini kisahnya kawan ai. Nah. Dangsanak ai. Awalnya ini tuh hari Jumat. Hari Jumat pada siang hari. Pada Oh, siang, siang. Siang hari. Nah. Aku tuh teh bermain Bigo Live. Oh. Bigo. Ya, ya, main Bigo Live. Eh, main Bigo kayak orang. Jadi horornya nih di mana mainin Bigo Live? Kenapa jadi ada horor? Nah, belum sanak ai, belum tuntung aku Ya, ya, berkisah. Silahkan. Itu teh, aku teh membawa kupe ke sana di dekat di parak rumahku. Nah, di parak rumahku tuh di situ teh ada pohon-pohon nih, kam. Kada Ya, jadi tahu jua pohon apakah itu teh. Kada jauh lawan rumah ikam. Ya, kada jauhnya, parak bener, kada parak bener lah. Ikam main Bigo Live bawa kupe. Nah, ya, habis itu teh aku tuh main Bigo Live. Deng asik-asiknya aku rame-ramenya. Hah? Wah, rame bener kalau aku tuh main Bigo. Ternyata kawanku teh melihat ada Kawan ikam nonton. Ya, nonton tuh melihat di higaku nih teh, samiter. Oh, kada samiter jua. Ah, saya samiter. Kada jauh lawan ikam. Ya, kayak itu nah. Begitunya anu, ada kayak habu, kayak apa tuh, kukus. Oh, asap ya kayak lah. Asap, tapi yang kawan saikung teh ada jua melihat tuh bebentuk. Bentuknya? Kayak bebentuk kayak orang betupi, kayak ibaratnya kayak handak ka, kayak bagi handak ka sawah. Oh, kayak pohon. Tapi kan melihat lah ada lah, dasar ada kah? Ada melihat aku. Begitu teh. Ya, dipadahinya. Ikam ada lah melihat pas ikam melihat di higa teh. Jarku, di mana jar? Kadada di higa ikam tuh. Ini anak anu, padahal tuh aku tuh nyama raramiannya lagi maulah kupe. Oh. Maulah kupe. Pas ikam maulah kupe. Ih, handak maulah kupe, handak maanu ka, handak dijadiakan masker. Masker kupe. Masker kupe. Ih, kawan ai. Kada gasan minum kada leh. Kada, gasan masker bener nah. Nah, sejak saat itulah inya tuh berapa kalinya maanu ikam tuh, babulang bulik di parak ikam tuh lah. Ya, di higaku tuh teh. Heeh. Makanya nah, mbah itu bujuran kah jarku. Ih, bujuran jadinya teh. Wah, mbah itu teh saking takutannya aku. Mbah itu aku bukah. Bukah, ih, kada ingat lagi. Mana sandal pagat. Aku bukah macincing. Astaga, kenapa bukah, jar kawanku, nya kada tahu jua. Aku sambil membuha HP, untung HP-nya kada Kupenya apa? Kupenya kubawa jua. Kada tinggal kada? Kada. Ingat aja bawa kupe lah. Jarinya teh, jaka anu ya, tawari, tawari sana ya. Kada betawaran. Ya, kada betawaran masalahnya itu. Nah, itu kubuliki ya, jadinya tuh inya sudah dibacakan kawanku, jadinya jangan diganggu lah ya. Itu kawanku lagi anu ramenya, mungkin inya kada ingat betawaran kawan. Oh iya, iya. Nah, kada ingat betawaran, kubuliki. Mbah itu mbah kubuliki itu teh kutawari. Mang, mang gitu. Kalau kisah lalakian atau bini kada tahu kan, pas banjar napa leh? Kada tahu am. Nah, makanya Jadi kam tawari gitu lah. Aku tawari lawan aku lawan bejalan aku mencari ruku jua. Nah, ini kawannya harus ada ruku lo. Bila ada kopi, Ruku jua kawannya lah. Ada. Nah, Betul, ikam andak kah? Mbah itu kuandak ai. Diandak semeter parakku tuh teh. Kuandak. Untung kada apa-apa ikam leh, kada garing tuh nah. Iya, makanya aku kira kawanku tuh teh yang pas melihat yang di bigu tuh nya memadahi, untung kam kada apa-apa, kada dirawalnya gitu nah. Jadi mungkin ada kaitannya jua leh kopi lawan makhluk halus gitu lah. Nah, ya betul sekali. Atau mungkin kam kopi itu mengundang karena ada aroma-aroma kopi itu nah. Lalunya datang ke parak. Ya, seharusnya tuh jangan, seharusnya tuh kita tuh harus betawaran. Betawaran. Nah, munnya kita ada di tempat-tempat yang ibarat misalnya tempat-tempat dibilang angker atau dibilang seram banar lah. Iya. Seram. Ada screenshotannya, ada leh di screenshot kawan ikam. Kada, kada tabayang, kada, kada tabayang, saking takutannya tuh aku sampai sandal aja paget. Aku bukah leh. Bukah aku. Iya, padahalnya kada mau apa-apa ya. Iya, padahal kada mau apa-apa ya, inya duduk aja di higa. Samiter duduk di higa ya tuh. Iya, iya. Ngeri jua pang leh. Mah Jumahat tuh, bro. Jumahat lah. Padahal siang tuh. Siang. Jaka malam di parak rumah ikam leh pohon-pohon ada kadudukan gak di situ ada? Kada ada pang, kada ada. Nah, ikam tuh masker kopi gasan apa? Aku tuh teh gasan beramian banar ai, kayaknya kan ibaratnya challenge ya, kayak itu. Ya, challenge kan. Challenge di Bigo. Ya, Bigo kan kita ibaratnya tuh waktu, ibaratnya dari pertama aku main Bigo. Wah. Main Bigo sekalinya dapat pengalaman yang aduh, ya, wah, ya, iya, iya, iya. Kalau aja aku gasan kecantikan lah. Kayak apa? Aduh, ya, jadi mungkin kalau kita masuk ke tempat-tempat yang sunyi-sunyi ya lah. Ya, itu. Ya, kita betetawaran lah. Di Kalimantan biasanya kayak itu ya. Ya, adat-adat, adat. Tapi kamunya betawaran lah. Tawaran misalnya ada kawanan mendangar, hakun, habis makanan kita dimakan kawan kayak apa? Iya, itu lain lagi. Itu lain lagi nih. Misalnya ada kawan di situ kita tawari, ya, selamat ya, ditaguknya. Oh, iya. Oke, Jay, jadi itu tadi pengalaman Ijay ya, nang jarnya serem-serem ya. Iya. Soalnya tapi serem juga nah, itu kisahnya. Ini, kita kayaknya bakal maundang pangisahan atau nang bekisah nang lebih mantap lagi nang ini, mantap aja juga. Ya, ya. Ini bekisah hantu tapi tawa-tawa kayak itu, habis kada ada horor-horornya. Nah, ditawakannya, mudahan ini ditamuinya nih. Astaga, jangan. Ayo, terima kasih lah dangsanak sudah menonton. Jangan lupa di-subscribe. Ngalih maulah konten tuh tahu lah. Ya lah, mana kita ada duit ya kawa lah gasan nukar rokok ya kawa. Rokok, kopi. Ya, upah-upah maedit maulah gasan nukar anu budrik lah, sakit kepala nah. Iya, ini kada banyak ada anunya duitnya YouTube nih. Iya. Ini sedikitannya tuh nah. Nah, kecuali buhanmu hakun mendukung kan. Insya Allah mun kita cair kawa jua sesedekah ya lah. Iya. Nah, ini belum napa-napa lagi nah. Ya, terima kasih kawan lah. Mohon maaf nah kami pandir tak kayak ini pang pandirannya, mohon dimaklumi kami ini orang Kalimantan, orang Banjar Hulu. Iya, orang Nang pandirannya tapuntal-puntal dan buhan ikam mungkin kada mengerti. Ya, betul. Tapi aku nih ya gasanku pang konten, kada nang maksudnya tuh kada gasan ditiru, kada gasan dituruti ya, mungkin kada baik ya kada apa-apa ya lah. Iya, iya. Cuma buhan ikam mun nang katuju, aku terima kasih banyak sudah katuju dan kita prank. Betul, betul. Oke, terima kasih kawan-kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.